jiena waħdi għax I lost my wife 8 months ago. Allura nħossni li għandi lilhom familja. Per eżempju, ma tfal u hekk u mmorru nieklu nimmissjom. U meta nsifer kważi nħossni jisni guilty. Huma jien ma ngħix mingħajrhom u naf ċert li huma ma jgħixux mingħajri. Familja u jispiċċa. Dan Ġanni Oh, Gianni. u da Rocco. Hello. Oh, Rocco. Dawn friendly. Kemm huma Dawn ħafna friendly. Ħafna friendly.